Es agradiu. Adiu los campardins! Volètz tanben un moment de relaxacion? E ben, uèi, vos vau mostrar cossí faire. Solet, a dos o tant que volètz, anam utilizar lo pan de massatge. Es ora de se destibar. Lo pan de massatge vos permetrà de noirir la pèl e tanben de destibar los muscles. Vos caldrà cinc ingredients: lo burre de karité, burre de cacau, de cera, d'òli de trescalan e d'òli essencial de granetas ròsas. Lo burre de karité e lo burre de cacau son fòrça noirissents e amai lo cacau balharà una odor agradiva. La cera permet d'aver una consisténcia practica, es a dire solida dins lo contenent e fondenta sus la pèl. E coma de costuma, i a d'alternativas veganas. L'òli de trescalan es pas dirèctament d'òli de la planta, mas un macerat. Donc, s'avètz de trescalan dins l'òrt, ne podètz fabricar. Aquí la basa es d'òli d'oliu. Vos caldrà 100 gramas de flors per 500 gramas d'òli e doas setmanas de maceracion. Lo trescalan permet d'apasimar las dolors, las irritacions cutanèas e las prusors. L'òli essencial de granetas ròsa se pòt tanben apelar fals pebrièr. Es l'amiga dels esportius e dels autres tanben, perque permet de preparar los muscles a l'esfòrç o de calmejar las macaduras e donc d'assoplir e destibar los muscles. Doblidetz pas, fasètz mèfi als òlis essencials. Podètz prene conselh alprèp de professionals. Anem, passam a la recèpta. 20 gramas de burre de cacau, 15 gramas de burre de karité, 10 gramas de cera, 5 gramas d'òli de trescalan, 10 gotas d'òli essencial de granetas ròsas. Faire fondre los burres e la cera al banh maria. Sortir del fiòc e apondre l'òli. Mesclar. Apondre l'òli essencial e tornar mesclar. Metre dins un mòl o dins de pichons mòles a glacet e plaçar al fresc. Esperar una ora abans de desmolar. Se fa caud onte demoratz, per exemple als Bahamas o sus las platjas, e ben vos caldrà gardar lo pan de massatge al fresc. Per l'utilizar, lo cal faire fondre dins las mans o sus la pèl. E es partit per un brave moment de massatge. E vaquí, espèri qu'avètz passat un bon moment amb ieu. Doblidetz pas de partatjar la vidèo, de metre un poce blau, vos disi al còp que ven!